Hola a todos, mi nombre es Jesús Rey Fernández Domínguez Y yo soy Omar de Jesús Guzmán García, y somos el equipo Delta Delta Topo. Topo. Somos estudiantes del Tecnológico Nacional de México, Campus Coatzacoalcos, y vamos a participar con el número de proyecto 21166. En la categoría Cuento Científico, con un cuento con el nombre El sonido de tus manos. Déjanos contarte un poco más de esta historia. ¿Has oído una melodía, pero no tienes ni idea de cómo se hizo? Bueno, nuestro mundo es así, una pieza sin partitura. Trompetas, autos, niños y demás. Todos son parte de esta orquesta sin maestro. ¿Quieres saber cómo suena? Adelante, pero guarda silencio. Presta mucha atención porque el show está por comenzar. Adentro de esta historia, ¿qué haces? Pues, aplaudo. Sí, pero ¿por qué suena así? Ah, ¿quieres saber por qué es que suena? Sí. Entonces espera, porque tú y los demás serán testigos de esta gran historia. No, Rey, dime. Bueno, adiós.